Mae Cymraeg yn gallu bod yn rhan o fywyd pob dydd mewn sawl gwahanol ffordd, gan gynnwys technoleg. Mi fydd y fideo yma yn dy helpu i newid iaith Facebook ar dy gyfrifiadur neu ffôn. Mae newid iaith yr rhyngwyneb yn unig, ac nid yr iaith ar statws dy ffrindiau, felly paid â phoeni. Dechreuai trwy agor Facebook. Ar waelod y dudalen ar yr ochr chwith, clicia ar yr iaith rwyt ti'n ei ddefnyddio, enghraifft English. Yna, mi fydd yna ffenestr yn ymddangos mwyn dy alluogi i ddewis yr iaith rwyt ti eisiau. Yn amlwg, mi wnawn ni ddewis Cymraeg, Welsh. Mi fyddi di wedyn yn sylwi bod iaith Facebook yn newid. Gelli di hefyd ddiweddaru dy iaith gan fynd i'r dudalen cyfrif ac yna clicio y tab Language. Yna dewis dy iaith o'r gwymplen. A dyna ni, y broses syml sy'n dy alluogi i newid yr iaith ar Facebook i'r Gymraeg. Mae gwneud y pethau bychain a chynyddu dy ddefnydd Cymraeg o dechnoleg yn bwysig a gellir gweld rhagor o fideos sy'n rhoi cyfarwyddyd pellach trwy fynd i'n gwefan. Mae gwneud y pethau bychain a chynyddu dy ddefnydd Cymraeg o dechnoleg gwybodaeth yn bwysig a gellir gweld rhagor o fideos sy'n rhoi cyfarwyddyd pellach trwy fynd i'n gwefan.